Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sa hei mi tuang online ministry khou aniu series na takeina bammei tei thu, next Sunday khou aniu takei de khang sw puni. Kummei tiki sa mi tuang kandih tuang lulung hei zaucmei ganv khou, mi tuang lakang hei ai meic guayna khou salou nimei zaeng khou sa mi tuang series tei aniu episode ruh takei nimei tei mi tei next Sunday tei takei dat puni. Kummei tiki sa hei aniu kandih tuang lulung khou zauclouna mi tuang lakang hei aniu maansei guayna khou sa patloumei tuang, sa patlou mak ge thei lungning khou pian makmei naimei zaeng sa mi tuang lakang e duina kum salou ni e ti tuang the. Kumna sa aniu meic guayna khou an ai ruina kathay nchamlou nimei hei, The Lord, the strength of his people. Ravguangc hei kamei nunc guay tuang pumtan e. Ramhmei tei Ravguangc hei aniu duploumei tuang bam e. Ramhmei tei Ravguangc hei aniu ta gangloumeipu e twmei tuang bangc khou aniu mata khat duina kum kathay nchamlou ni e. Psalm 125 tuang 1 le 2 khou zauc e thei, aniu tuang text khang mei tei ai meic guayna khang kumna pa patlou ni e. Psalm 125 tuang 1 le 2. Ringhpouc khou lwmloumei nunc tei kanuk kalung dat zat lakmei Zion ching tei kum e twna sa e. Chingbut guay rui Jerusalem ta bam hang bammei kum, ntaw khatni tingsaengzaeng Ringhpouc rui kamei nunc ta bam hang bam e. Mi tuang latdyn bangc khou asei hei Psalmist David ruina Jerusalem ta chingbut guayna dingkuayna bammei kum, aniu khou lwmloumei nunc guay ti ni Ravguangc rui dingkuayna bam de. Mi tuang baanv kandih hei uncertainty, aniu khou tingmik tingmik khou nthuan tabui tuang pat puni cho twmei aniu tam ngam makmei tuang zuk khou lungc bam e. Kummei tiki aniu lung gay khang mak ge, Ravguangc nang ta kadatlou bam e, Ravguangc nang ta zauclou bam de twmei tuang aniu mata khat meic guayna zauc ncham khou tu tuang the. Asei hei mi tuang baanv kandih hei nthuan tabui tuang pat puni cho twmei sei aniu tamna ngam mak khe. Asei kabam kathuina khou ravkai ganv chu ri rilou rana asei hei bam bammei tuang church azuh peyni naina bam the. Kummei tiki mi hei aniu ntawmei tuang baanv kandih tuang simei tuang zuk khou lungc towmei zaeng khou rui mi hei sei aniu sa de ngam makmei tuang, asei mi kumna ravkai guay hei ganv chulou pung e twmei aniu guay ning pat mak ge. Kummei tiki kakum kaganv rui phungc guanglouna asei hei aniu ryanramei khou towlouna bam e. Kumna asei mi tuang kandih zuk simei tuang ganv guang timei zaeng khou rui maansei guayna ruina asei hei hapchang pumc thei mak khang twna kakai kakai khou sei ravkai si guang makna duplouna bam e. Guay aniu dup ni de kaganv simei zaeng khou rui. Kummei tiki nang dup bammei tei tabui khou dup bam tuang twmei ta ai question thanlou ni e. Zeizan pumc ringh khang na nang sei dupna bam tuang ni, ramhmei thei, bumaengh pumc ni ringh khang nang sw bam de. Nang sei aniu zeizan pumc na hakchang pumc na hei ringh khang dup bammei ki nang tuang bumaengh pumc tei thei bammei tei thu nsa de tuang e. Aniu bumaengh pumc ni ringh khang nai e, hakchang pumc ni ringh khang nai e. Aniu hakchang pumc hei zeizan pumc hei thei bam khwan sini, aniu bumaengh pumc thu thei nuh mak ge ti tuang e. Bumaengh pumc thu aniu ringh khang sw ni de. Kum zaeng khou sei mi tuang baanv kandih khou, kandih hei thu sina bam kani the. Gaymei tuang cham nang sw ta zat tu rum the. Gaymei tuang cham khang simei tuang cham ruina tingmei khou gay hei gay heina aniu sw bam kani tuang ti the. Kum bam khwan sini ai rui salou nimei thu Bible rui aniu khang Ravguangc tuang promises, Ravguangc tuang latryan peyna nai e. Nang akhou lwm tipna bammei thei, nang ata thaymei maansei sw bammei thei, ai samei khou nang piuna ta bammei thei, nang akhou lwmloumei maansei khat sw e thei, ai na mi hei kum talou puni de twmei tuang Ravguangc tuang promises hei guay khou tei aniu guay lwmsimei tuang makna aniu lwm bammei thei Ravguangc aniu guay taanv dai talou puni. Kandih zuk thu sina bam puni. Kummei tei Ravguangc aniu duploumei tuang bam e. Ravguangc hei kamei nunc guay khang ganglou khang khwan bammei Ravguangc, Ravguangc hei kamei nunc guay tuang pumtan e. Kummei zaeng khou rui sei hei Bible rui sa e, kandih hei dui kamuat kum kamuat guang khou sini ai ping lak e twna sa e Psalmist rui. Psalm 124 tuang 5 khou zauc e thei. Kumna meic simei nunc rui ryanramei azuh ariu bam nuh e, tiki Ravguangc khou lwmloumei nunc guay khang thu kazauzian hei dingkuay bam de twna sa e. Psalm 132 tuang 10 khou zauc e thei, ravchaptatmei nunc ruc khou Ravguangc miktunna zauclou bam de twna sa e. Psalm 34 tuang 65 khou, nang aniu sei Ravguangc ta thayna bammei thei, Ravguangc khou lwm tipna bammei thei, miktunna Ravguangc rui nang ta si suai mak khang, Ravguangc rui nang ti hei nzian diangna miktunna zaucna bam e twna sa e. Kandih thu simei tuang zuk azuh guang bam puni the, laina azuh pat bam puni, thei swmei tuang cham azuh pat bam puni. Kum bam khwan sini, nang Ravguangc khou lwmloumei na sw thu, nang ta Ravguangc rui miktunna Ravguangc rui zauclou bam de twna sa e. Kumna aniu ping riu, ping khang mak ge, nang Ravguangc khou lwmloumei na khat sw e thei. Kandih tuang ningting pumtan, doctor ramei thei taw e, medical science azuh guay rui ngam mak khe tw bammei khou tei, Ravguangc hei thu ngammei de twna sa e. Kandih rui ai mi tuang ngam mak ding thini twmei khou ta Ravguangc tuang ngam the twna sa e. Jud akhat tuang chuina padeih khou kumna sa e. Si suai mak khang, bou mak khang, gaklou ngammeipu e twna sa e. Nang tei si suai mak khang, bou mak khang, kandih tuang ravpian rihpian simei azuh guay khou rui nang ta kanlou khang, kanlou ngammeipu e twna sa e. Jud akhat tuang chuina padeih khou. Ravguangc aniu ta gaklou ngammei Ravguangc e, kakhou aniu lwm tipna bam khou twna salou nimei tuang the. Hei na ram na, Ravguangc thu kalatryan suai zat makmei Ravguangc de twna sa e. Ai rui nkhavlou puni, ai rui kumlou puni, ai rui kum swlou puni, tw kan ni kalatryan suai dat makmei Ravguangc the tw tuang e. Second Thessalonica tuang kathumh tuang, kathumh khou zauc e thei, Poubauhmei thu lwmlou nuhmei e twna sa e. Nangniw khou pumtan tiilouna simei khou rui gaklou puni twna sa e. Aniu khou Ravguangc rui pumtan tiiloumei na ram na simei khou rui nang ta gakdolou khang Ravguangc hei thu kalatryan suai makmeipu de twna sa e. Kumna kathumhmei khou rui na, Ravguangc khou lwmloumei nunc tei kanuk kalung ta zat makmei Zion sing kum tuang e tw tuang e, kum hylou e. Jerusalem khou, asei singbut guay rui ding kuayna bammei kum, Sam phay khat chuina pungu tuang kanei khou, Ravguangc rui kamei nunc guay ta ding gaklou bam e twna sa e. Asei aniu tabui tuang tei ping bam khang naina cho? Ravguangc khou aniu lwmna bammei thei, Ravguangc na sa bammei thei, Jerusalem ta singbut guay rui ding kuay bammei kum, Ravguangc rui ni katuang grace, katuang zauzian, katuang pumtan, katuang suaihiam rui na aniu guay ti hei si suai mak khang ding kuayna rav sw bam de tw tuang e. Kummei zaeng khou rui sa hei, aniu ping khang mak ge, Ravguangc khou lwm tipna bam khou, Ravguangc ta kalatryan suaimei Ravguangc ramei, mei suai mak aniu ta gaklou puni de. Padeihmei khou rui na, Ravguangc tuang gakloumei ram tei Ravguangc khou aniu duplou bammei kiu, Ravguangc kamei hei thu aniu pumtan e sam khou tabui cho ti the. Ravguangc rui gakloumei hei kakum kaganv mak ge twna sa e. Seasonable, kaganv kathuicna khou aniu guay tei kamei gaklou bam de tw tuang e. Kakum kaganv mak ge, Sam rekdeina charuk tuang akhat khou, Ravguangc hei aniu duppui bam e twna sa e. Aniu pumtan e, ryanra tingduangmei ganv khou kaluak kalat nkhavloumeipu e. Ravguangc rui aniu ta gaklou nimei hei, mi tuang season khou na, chakan ganv khou na, ramhmei thei heikumhmei tinggaymei ganv khou na, kaganv tei season mi tuang ganv khou na Ravguangc nang ta gaklou ngammei tuang mak ge. Kakhou aniu lwmlouna bammei thei, kadaeng tuanna bammei thei, seasonable, kaganv kathuicna khou, kaluak kalat aniu khang tingduangmei ganv khou, ryanra sw nuhmei ganv khou Ravguangc aniu ta nkhavlou khang chamdana bammei Ravguangc e twna sa e. Hei na ram na kamei thu kalat suai zat makmei, unfailing twna sa e. Deuteronomy tamruhna khat tuang charuk khou kum sa e, nangniw lungding o, akhatni lwm gay o twna sa e. Kandih ravpian ta ping riu, nangniw Ravguangc ringhpouc, kamei kahak rui nangniw ta tanchamlou puni e twna sa e. Mi Bible tuang promise e. Kamei rui nang ta mpatlou zat lak ge twna sa e. Tabui bam se Ravguangc nang ta mpatlou ni tu ramei, nang le tanchamna bam de. Kamei thu kalatryan suai makmeipu, unfailing, Ravguangc rui aniu guay tei gaklou bam e. Nang lwm gay bam khang mak ge. Hei na ram Ravguangc rui gaklou nimei khatni Ravguangc aniu duplou bam nimei kiu, Ravguangc hei aniu tuang pumtan e twna samei kiu, tabui cho tei kanganv karian kadat mak ge tw tuang e, perpetual twna sa English khou. Kanganv nai dat makmei, ram tei kalai dat makmei, tingsaengzaeng gaklou bam puni de twmei tei aniu guay how e Ravguangc tuang lak khou. Kanganv makmei Ravguangc de, kalatryan thu suai makmei, khatni kaganv karian nai dat makmei perpetual. Tingmik hei zu nang ta gaklou kan thena, bu hei zu, tingkum hei zu nang ta gaklou kan thena, asei thu luai the tw mak ge. Ramhmei thei mi tuang layna ta thu ai katlou ngam mak ge, mi tuang layna ta thu ai biu e, mi ta thu ai ngam mak ge twmei tuang mak ge, kamei tiki perpetual, kanganv nai dat makmei Ravguangc ni thu aniu guay tei katlou ngammeipu de twna sa e. Kumna kalai dat mak ge, ai thu ganv khat tana khat nunc swlou kan the, asei nang ta swlou dat kan the de, nang ta swlou dat ngam mak khe de. Ravguangc tuang zauzian, ram tei Ravguangc tuang gakloumei, Ravguangc aniu khou pumtan tiilouna bammei hei kalai makmei Ravguangc de tw tuang e. Mi hei tingsaengzaeng gaklou khang de, asei gaklou de, nthuan thu gaklou dat ngam mak khe tw mak ge. Bu khat gaklou the, bu nai thu gaklou dat ngam mak khe tw mak ge. Tingsaengzaeng Ravguangc aniu ta gakloumeipu de twna sa e. Sam phay khat suina khat tuang tachat khou, nang ta pat pwkhou ni, guang dat pwkhou ni, Ravguangc rui tingsaengzaeng gaklou puni e twna sa e. Tingsaengzaeng, for eternity. Mi nungc na hei ganv khou na, mi tuang season khou na tw mak ge, tingsaengzaeng Ravguangc aniu guay tei gaklou puni de twna sa e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay sei, kandih zuk simei ganv khou, aniu lungc ariumei ganv khou, aniu lungning khou ping kadanmei, ramhmei tei lungning khou tabui tuang aniu guang tang makmei, mpeyna aniu lungning thiam keymei tuang ganv nai e. Kumna Ravguangc tuang promises khou aniu guay nganglouna lungcmei ganv khou Ravguangc nai e, Ravguangc nang tang khalou puni. Tiki thu nang asei nang tuang bumaengc ringh khang lam mana, hapchangc pumcna ringh khang nang dup pung kam bam khwan the, nang quarantine sw bammei, isolation nang sw bammei, kapangc khou rui pat makna, kapangc pat makna kai khou na nang dupna bammei hei, hakchangc pumc, zeizan pumc ringh khang na sw bam khwan the thu, aniu mi hei Sansimei sw puni, aniu hauchangc pumc ni ring khou, Bumaengh tuang pumc ni aniu ring khang sw ni de. Rang lung gay riu, Ravguangc nai e aniu guay ta kamei rui na suai makna laalou puni de, tei meic guayna khou kumna kadihlou nimei tuang the. Kumna nzianmei nunc guay, aniu Ravguangc tuang lat ta lwmsi ri khou, Ravguangc rui gaklou puni, nkhavlou puni de, tei ta kamei suai mak talou puni. Ta kamei ganv khou ni Ravguangc rui talou kamei tuang example aniu mpeyna how e. Mi khou tabui cho tw thei Genesis 15 tuang 1 khou zauc tiu. Kamei thu Abraham ta ngih swna gakloumei tuang Ravguangc de twna sa e. Abraham tuang panty khou, Genesis 46 tuang, 48 tuang 16 khou zauc e thei, Jakob ta thei nuhmei tuang bam guay khou kanloumei tuang Ravguangc de twna sa e. Hei na ramh makna Joseph ta zauczihmei nunc rui kap guangmei tuang saupai guay tei khamlou ngammei tuang Ravguangc e twna sa e. Genesis 49 tuang 23 le 25 khou zauc key e thei, David rui na tawdai swna ramh e thei, David ta tawdai swna ngih swna gakloumei tuang Ravguangc e twna sa e. Sam 18 tuang 1 le 2 khou zauc e thei, hei na ramh makna Shadrach, Meshach, Abednego ti hei chuangc bammei tuang chakhwan meipui khou rui na kanlou ngammei Ravguangc, Daniel 3 tuang tamlungc ta 28 khou zauc e thei aniu guay how e. Hei na ramh makna Daniel ta kamang liangpui muang khou rui na kanlou ngammei tuang Ravguangc e, Daniel 6 tuang 22 khou zauc e aniu guay how e. Ramhmei tei Peter ta kangkai khou rui na kangriang guay tei sw tak lana zay duaklou ngammei Ravguangc the. Tanrui 12 tuang 4 le 7 khou zauc e aniu guay how puni. Kummei tei thu ta kanmei tuang ganv khou maansei hei chu ti hei Ravguangc rui kanlou tei thu, Ravguangc rui nkhavlou tei thu, asei aniu tini kamei kanlou ni tu ramh mak na. Kumna ping riu, kalam guayna khou Ravguangc aniu guay ta kanlou puni de twmei ai bhauna kum salou nimei tuang the. Joseph khang, David khang, Abraham khang, Daniel khang, Shadrach, Meshach, Abednego khang, Peter khang, Ravguangc rui ta kanmei tuang ganv khou nkhavlou tei thu, nang asei aniu ni kakhou lwmloumei nunc guay ti Ravguangc rui kumna kanlou mak nina, Ravguangc nai e, Ravguangc rui nkhavlou puni de. Lungning daina bam o, Ravguangc khou lwm tipna bam o, Ravguangc rui samei guay ta chuna bam o, Ravguangc tuang chwnmei khou aniu guay tatna bam o. Kum kan ni thei, asei hei aniu hei Ravguangc nac nunc timei tho, asei thei bam puni Ravguangc khang de tei aniu guay lungning khou laalou khou ringc bam puni Ravguangc khang de. Kalam thu aniu ta Ravguangc mei swmei zaeng khou rui na thei puni ringc puni aniu ta Ravguangc mei di the. Kumna khwan sini asei salou nimei nang asei hei aniu zai pumc zanc pumc ringc khang na rui na asei hei dupmei tei ramh makmei asei nang kai khou kapangc ta pat makna bu hei chu lockdown sw bammei zaeng hei chu hei kapangc pat nuh mak ge. Nang thei puni the. Karik karu tana ping khou rui aniu dupmei tei ramh makna aniu thang hapchangc pumc ringc khang na makna Bumaengh tuang pumcmei ni aniu thei mak khang ping lana asei hei dupna bammei kum aniu tuang Bumaengh tuang panty hei ringc khang Ravguangc rui chwnmei khou, Ravguangc rui ningmei khou kumhmei tei tat khou to twmei aniu ping lana aniu guay lung e thei, hapchangc pumc thei bam sini Bumaengh tuang pumc tei aniu ringcsuangmei laatowna neihla zaeng gaymei sw puni de. Kumzaeng guay asei hei nzianmei nunc guay, kandih zuk sinimei tuang ganv khou aniu lungctowna bammei hei aniu Ravguangc ta thay ranna bam khang, Ravguangc khou dum tip ranna bam khang aniu kage nai e. Aniu kakhou duplouna bammei thei, kakhou nganglou bammei thei, Bible rui samei kum, Bible tuang promise guay zaumei ganv khou, The Lord, the strength of his people. Ravguangc hei thu kamei nunc tuang pumtan de twna sa e. Aniu duploumei tuang bammei baihmei khou duplou khang ramh e. Aniu tuang sindui silan doctor mei pa pu ramh khou duplou khang ramh e. Kumna tei Ravguangc tuang protection, Ravguangc rui gakloumei tuang bangc khou aniu guay bammei thei, Ravguangc hei aniu khang pumtan e. Kumna aniu Ravguangc khou lwm tip lana katuang promises, Ravguangc ai kumlou puni de, gaklou puni de, nkhavlou puni de twna aniu guay lwm chui lana kakhou lwm tipna bammei thei, kandih zuk simei azuh aniu lungctowna bam khwan sini, aniu ringc ngammei tuang panty, neihla zaeng gaymei tuang panty khou lungctow ngam puni de twna meic guayna khou katiilou nimei tuang the. Kumzaeng meic guayna lungning ryanramei tuang na bauna asei hei Ravguangc mei nac nunc guay aniu lungmei sw khou twmei hei dui nina katiilou nimei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui na gakloumei sw kandiu tho. Amen.